Allah memberi kita iman. Allah menjadikan kita ini umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah memberikan kita kesehatan. Allah memberikan kita pemeliharaan. Padahal kita dahulu belum pernah minta itu kepada Allah. Tetapi diberi Allah. Nah, ini adalah satu alat. Ini satu sebab untuk membuat kita bisa husnuzan dengan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan channel Nasihat Islam. Semoga apa yang disajikan bermanfaat bagi kehidupan kita dunia dan akhirat. Jangan lupa bersyukur alhamdulillahirabbil alamin dan membaca salawat Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Selamat menyimak. Semoga bermanfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala husnaz zanni bihi min afdhalil ibadat. Wa wa'ada man ahsana zanna bihi bil karamati wal mathubat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu rabbul ardi was samawat. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdhalul makhluqat. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyat, amma ba'du. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mengumpulkan kita di majlis yang penuh dengan berkah dan rahmatnya ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau sampai hari akhir nanti. An-nasu fihi ala qismain, khassatin wa ammah. Fal khassah husnu zannihim billahi ta'ala nasyi'un an syuhudi awsafihi ta'ala, fala ya'tarihi taghayyurun wa dha'fun. Masalah baik sangka kepada Allah ini, manusia ini ada terbagi dua. Satu, baik sangkanya orang yang sudah sampai. Nah, baik sangkanya kepada Allah orang yang sudah wasil, yang sudah arif. Yang kedua, baik sangkanya kepada Allah orang yang salik, orang yang masih dalam perjalanan. Orang yang sudah wasil, orang yang sudah arif kenal dengan Allah itu, baik sangka mereka dengan Allah terbit daripada memandang sifat-sifat Allah. Orang arif ini, inya memandang sifat Allah, bahwa Allah itu maha kuasa, bahwa Allah itu maha pengasih, bahwa Allah itu maha penyayang, bahwa Allah Ta'ala itu maha pelindung. Nah, memandang sifat-sifat Allah itu, lalu dia berbaik sangka kepada Allah. Nah, oleh karena itu, baik sangka mereka kepada Allah itu kada berubah dan kada lemah. Karena yang dipandang adalah sifat Allah. Nah, ini baik sangkanya orang yang sudah kenal dengan Allah itu terbitnya dari memandang sifat-sifat Allah. Nah, sedangkan orang yang salik, orang yang masih dalam perjalanan, orang yang belum sampai, husnu zannihim billah nasyi'un min dzikri ma madha min ni'amillah wa ma'rufihi wa hifzihi wa rahmatih. Baik sangka mereka itu dengan Allah terbit dari mengingat yang telah lalu, dari kenikmatan-kenikmatan yang diberikan Allah, kebaikan dari Allah, pemeliharaan dari Allah, dan rahmat Allah. Nah, kalau orang-orang yang salik ini, mereka baik sangka dengan Allah karena memandang af'al Allah. Nah, memandang af'al Allah. Memandang kenikmatan-kenikmatan yang diberikan Allah, memandang rahmatnya, memandang pemeliharaannya. Lalu dia berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi an hadahu lil iman وجعله من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن عليه بالصحة والعافية والرعاية، ولم يسأل ذلك من قبل. Allah memberi kita iman. Allah menjadikan kita ini umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah memberikan kita kesehatan. Allah memberikan kita pemeliharaan. Padahal kita dahulu belum pernah minta itu kepada Allah. Tetapi diberi Allah. Nah, ini adalah satu alat. Ini satu sebab untuk membuat kita bisa husnuzan dengan Allah. Kita lihati perbuatan Tuhan yang telah lalu tuh kepada kita, baik atau kada. Kita dijadiakannya beriman. Padahal kita kada pernah minta, "Ya Allah, hamba jadi orang beriman," kada pernah minta dahulunya, timbul jadi beriman. Kita diberinya, dijadikannya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal kita kada pernah minta agar dijadikan umat Nabi Muhammad. Kita dijaganya, dipeliharanya. Kita handak guring. Handak guring. Adalah kita minta, "Ya Allah, hamba handak guring nah. Jagaakan jangan sampai samut masuk ke telinga, jangan sampai pijit masuk ke dalam hidung." Adalah kita minta peliharaakan, kadada. Tapi Allah jaga. Samut kada masuk ke telinga waktu kita guring tuh. Timpijit kada masuk ke hidung. Itu pemeliharaan Allah. Nah, jadi Allah itu selalu memberikan kenikmatan kepada kita. Nah, ini hendaknya dijadikan satu modal kita untuk bisa husnuzan, berbaik sangka dengan Allah kepada hal-hal yang lainnya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Husnuzan billah yurisus sabra wa syukra wal hubba war ridha. Husnuzan dengan Allah itu membuahkan kesabaran, membuahkan kesyukuran, membuahkan kecintaan kepada Allah, membuahkan keridhaan. Kita misal mendapat kesusahan. Nah, kita dapat kesusahan. Nah, ini tempat yang perlu kita berbaik sangka kepada Allah. Nah, ini Allah memberikan aku kesusahan ini karena Allah sayang lawan aku. Nah, itu baik sangka. Allah memberikan aku demikian kesulitan-kesulitan supaya aku ini lebih dekat dengan Allah. Nah, ini baik sangka dengan Allah. Buktinya apa Tuhan itu sayang lawan aku? Buktinya apa? Nah, aku dijadiakannya orang beriman, padahal kadada minta. Aku dijadiakannya umat Nabi Muhammad. Aku diberinya ini, diberinya ini. Itu satu bukti bahwa sayang lawan aku. Nah, sekarang diberikannya hal-hal yang tidak menyenangkan, ini berarti Allah menunjukkan bahwa Dia senang dengan aku. Nah, itu berbaik sangka kepada Allah. Jangan kita beranggapan kalau kita menerima hal-hal nang kada nyaman itu, "Allah sarik lawan aku nih." Jangan. Apa bujuran sarik Tuhan? "Ana inda zanni abdi bi." Aku menurut sangkaan hambaku dengan aku. Kita biasanya umpamanya sembahyang malam tahajud. Nah, satu hari kenapa kita taliung, tatinggal, malandau? Nah, biasa tiap malam bangun tahajud, bangun. Malam ini kenapa bangun pukul 6? Nah, tahajud kada subuh kada. Nah, baik sangka lawan Tuhan. Ini Tuhan menjaga aku. Supaya apa? Supaya aku jangan ujub. Supaya aku merasa bahwa aku ini lemah. Kalau kada ditolong Tuhan, kada kawa bangun jua. Nah, baik sangka lawan Tuhan. Maka baik sangka kita kepada Allah itu pahalanya lebih besar daripada kita bangun malam dan sembahyang subuh berjamaah itu. Nah, amun kita mengerti tuh, nang kaya itu. Oh, hari ini kada tasambahyang subuh, malandau. Oh, Tuhan sayang lawan aku, supaya aku jangan ujub. Kaina aku ni marasa aku ni harat, tiap subuh sembahyang aja berjamaah. Kaina marasa diriku ni tinggi, marasa diriku ini punya martabat di sisi Allah. Ternyata kada. Buktinya apa? Subuh malandau. Nah, Tuhan sayang, Tuhan menjaga aku supaya jangan sampai ujub. Nah, ini husnuzan dengan Allah. ولا ينبغي للعبد أن يفارقه لا سيما في أوقات الشدائد وحلول المصائب لئلا يقع بسبب عدم ذلك في الجزع والسخط. Tidaklah patut seorang hamba itu berpisah dengan husnuzan, terutama di waktu-waktu susah, di waktu ditimpa musibah. Nah, di waktu kita kena musibah, di waktu susah, jangan berpisah dengan husnuzan billah ini. Kenapa? Karena kalau kita berpisah dengan husnuzan ini, kita akan jatuh dalam keluh kesah dan tidak suka kepada Allah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. فحسن الظن بالله في أمر دنياه يطلب من العبد أن يكون واثقا بالله تعالى في إيصال المنافع إليه، فلا يترك لذلك وظائف العبادة. Husnuzan, baik sangka dengan Allah pada perkara dunia, itu menuntut seorang hamba bahwa dia percaya dengan Allah pada menyampaikan manfaat, menyampaikan rezeki kepadanya. Dalam urusan dunia, kita husnuzan kepada Allah. Kaya apa orang husnuzan kepada Allah dalam hal urusan dunia? Dia percaya bahwa Allah pasti akan menyampaikan rezekinya kepadanya. Dia sudah menyangka, husnuzan billah, Allah itu pasti menyampaikan rezekinya kepadanya. Maka karena itu dia tidak meninggalkan ibadah dalam hal urusan mencari rezeki itu. Kada perlu bahimat-himat mengejar dunia sampai kada sembahyang berjamaah, sampai kada kawa menuntut ilmu, sampai kada kawa membaca wirid karena sibuk dengan urusan dunia. Ini orang nang suuzan billah, nang buruk sangka dengan Allah. Kalau orang baik sangka lawan Allah dalam hal urusan dunia, dia percaya bahwa Allah pasti menyampaikan itu kepadanya. Dan kada perlu meninggalkan sembahyang, meninggalkan ibadah-ibadah, meninggalkan berbagai macam kebaikan karena mengejar urusan dunia tadi. وفي أمر آخرته يطلب العبد أن يكون قوي الرجاء في قبول أعماله الصالحة. Dan husnuzan dengan Allah pada perkara akhirat itu menuntut hamba bahwa kuatlah harapannya pada diterima amal-amalnya yang saleh. Tuntung kita sembahyang, tuntung kita membaca Quran, husnuzan lawan Allah, Allah menerima apa yang kita baca ini. Allah mengampuni kekurangan-kekurangan ibadah yang dilakukan ini. Husnuzan kepada Allah. Nah, para muhibbin rahimakumullah. قال ابن مسعود رضي الله عنه: ما أحسن عبد ظنه بالله تعالى إلا أعطاه الله عز وجل ذلك. Tidaklah membaikkan seorang hamba akan sangkaannya dengan Allah, ujar Ibnu Mas'ud, melainkan Allah berikan kepadanya demikian itu. Melainkan Allah berikan. Ini Allah memberikan kepadaku hal-hal yang kada menyenangkan. Aku berbaik sangka kepada Allah bahwa Allah itu sayang kepadaku. Dan satu saat nantinya akan dirubahnya keadaan ini menjadi keadaan yang menyenangkan. Nah, kalau kita husnuzan demikian, Allah akan mewujudkan itu. Asa bujur-bujur husnuzan tadi. Napa tadi husnuzan itu? I'tikad dalam hati bahwa Allah itu tidak menghendaki kepada kita melainkan baik. Nah, para muhibbin rahimakumullah, disebutkan dalam hikayat orang dahulu, di suatu kampung itu ada kubur yang dikeramatkan. Kada tahu siapa-siapa nang bakubur di situ, cuma dikaramatakan. Bila orang banazar, kabul nazarnya. Oh, bertahun-tahun, berpuluh tahun berlaku demikian. Nang bakubur tu siapa kada tahu. Cuma orang-orang kampung itu, mereka beranggapan bila banazar di kubur situ, Allah mengabulkan hajatnya. Dan terjadi. Dan terjadi. Sudah sekian puluh tahun, datang seorang ahli, seorang waliullah, ahli kasyaf ke kampung itu. Melihat orang kampung itu mengeramatkan kubur tadi. Lalu seorang wali tadi melihat ke kubur itu dan berkata, "Ini kubur adalah kuburnya anjing dahulu dipatak orang di sini. Ini bukan kubur wali, apalagi kubur nang nabi maginnya kada. Ini kubur anjing wara, anjing mati dikuburakan di sini. Bah, kada mungkin di orang kampung, orang banazar banyak kabul di situ. Kada mau anjing. Aku di sini melihat apa yang tidak kalian melihat, bahwa ini bangkai anjing. Kalau kada percaya, bongkar." Nah, dibongkar, dibongkar. Ternyata memang tulang-tulang binatang, tulang anjing, kada manusia. Nah, lalu orang kampung itu bertanya kepada si wali ini, "Kenapa kubur anjing ini maka bisa kabul nazar-nazar kami, maka bisa kabul hajat-hajat kami?" dikabulkan Allah, orang banadar ini dikabulkan Allah. Nah, itu ujar si wali tadi, lihusni zannikum billah, karena kalian baik sangka dengan Allah. Nah, karena kalian baik sangka dengan Allah. Walaupun ini kuburnya orang wali, bahkan kuburnya Nabi, kalau kita buruk sangka, kada akan kabul. Kada akan kabul. Ini sudah nyata-nyata kubur wali, tapi inya buruk sangka. Baapa nggak kubur itu banadar? Allah kada akan mengabulakan nadar mun di kubur situ. Nah, sudah buruk sangka badahulu. Walaupun ini kuburnya wali, kada akan kabul. Nah, jadi husnuzan billah ini, baik sangka dengan Allah inilah yang menyebabkan apa yang kita minta kepada Allah itu diciptakan oleh Allah, diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah, selanjutnya hikmah yang ke-41. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Fa ya ayyuhar rajun minhum syafa'atan sallu sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik.